Nou sipoze gagn kout delo la. Me kan to dir, e ou la? Inn gagn kout son? Koupe. Scene 2, deziem parti, Nishi pe manze, take two. Scene 3D, take one, letan sazes. E mo pe fer assignment la, la. Voilà, to ekoute. Oui, c'était bon. Ayo, sa misie la ankor pe dormi? E ou la? Hein? Fer mwa prepar midi, bon. Ah la la. Scene 3C, take two. Atann enn lapriyer. Li dir atann enn lapriyer. Atann enn lapriyer. Tro perdi letan lor sa portab la. Ti panse ou pa konn to rol, hein? Pe bien tik tik tak tak aswar. Je t'aime, je m'aime. Très bien. Epizod 2, scene 4B, take 12. Ale. Epizod 3! Ayo, le script est parti. Epizod 3. Epizod 3, scene 1, take 1. That's the way, aha, aha. Eh, bebe. Labris. Putain. Hey. Mo kapav tranp, mo kapav aste to pou mo sousi tou. Non, bann-la pe pran li sa, bann-la pe pran li sa. Hey, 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 pa twa ki vinn. Ayo, mo pe dir. Kouma to apele? Ki? La, mo bliye script ki mo dir. Atann, wey, mo dir. Yes, patron. Savedir, dapre bann sif. Ah wey, sorry. Yes, chef. Dapre rapor ki nou pe trouve zordi la, sorry, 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 sorry. Ou to pe gagne. Fuck! Fuck! Nishi, asiz twa, asiz twa. Asiz twa. Me ki mo fer la? To ena bann demars ar twa? Non, me pa pou ta zordi. Non, ale ou. Pa kone, sipoze fini koupe la, nou pe inprovize la. Ale, ale. Scene 2, take 2. Non, manti. Scene 2, shot 2, take 1. Avec le service Click and Collect de Courts Mammouth, faites votre shopping sur www.courtsmammouth.mu et récupérez vos achats dans le Courts le plus proche de chez vous ou faites-vous livrer à domicile. Rien de plus facile. Découvrez nos nouveaux rayons en ligne. Meubles et équipements de cuisine, déco, sanitaires et accessoires pour les enfants. Courts Mammouth, your home is here.